Il s'agit d'abord de le convoiter, imaginant les plaisirs procurés. Il doit être troublant à regarder, susciter le désir de l'effleurer, du bout des doigts oser le caresser et s'imprégner de ses aspérités, sentir sa chaleur sur ma peau glacée, respirer son odeur brute à plein nez, y lire l'ardeur de ses mots ancrés, capter l'intimité de ses pensées. Il s'agit surtout d'en avoir envie, se laisser aller à la rêverie, plongeant dans les tréfonds de ses récits, y puisant le suc d'un cœur assouvi, se sentir aiguisé en appétit, le déguster comme une sucrerie, l'espérer fidèle à ce que je suis, lui confier combien j'ai besoin de lui, flattant l'ego de l'homme qui écrit, puis le partager avec mes amis. C'est de l'autre côté, en silence blotti, qu'il couve, se gausse, puis retient tout son souffle. Il attend qu'éclosent les mots justes, précis, car à l'envers du cœur, les rimes époustouflent. Il pulse pour frémir à l'oreille de la bouche. Vient colorer la voix de trilles d'émotions et surprendre l'auteur quand le verbe fait mouche. La parole en sa main signe la partition. Quand l'idée déflore la langue sans répit, les lettres s'en mêlent, forment la poésie. Suinte des lèvres, pressée, s'y emmitoufle. L'accent se libère, suivant l'intonation. La phrase murmure, délite la passion. Le poème chante les sentiments qu'il touche. Elle essuie sans regret les revers d'un passé où la vie sagement s'égrenait sans histoire, mue comme des pantins serviles sans espoir, la vague laisse au gré des rêves naufragés. Elle lèche l'imparfait, le conjugue au futur, trempe dans l'encre bleue le reflet de son âme, délave les décors plantés à fond de l'âme, mêlant le doute au cri cinglant une rature. Perfide, elle répand sa langue d'eau glacée sur l'enfance en sursis, pénitente, sacrée, laissant après les vents une eau calme miroir. Elle recouvre les plaies et lave les blessures, mais le mal déjà fait grave sa signature. La vague doucement sur l'âme vient s'échouer. Il a au bout des doigts tant d'or et de richesse qu'il lui suffit d'un rien, d'un claquement de main, pour ses paumes remplir de diamants, de festins. Il caresse les corps des plus belles déesses. Il détient le pouvoir par poignées de dollars. Il paye sans compter comme un enfant gâté.
des amants, des amis, il croit les mériter, les sourires sont faux, parvenus et vantards. Dessous le flamboyant, il cache ses faiblesses. En grattant le brillant, on retrouve l'humain, bien trempé de fierté, abusant du dédain. Il pense que l'argent a le goût du pouvoir. Avec ses sentiments, on ne peut pas tricher. Mais l'amour d'un enfant, rien ne peut l'acheter. Ça couve déjà sous une terre feu vierge, ça crépite sourdement dans un sol en berge, ça fermente doucement, se gave de gaz, ça guette le moment avant qu'il ne s'embrase. C'est à la tombée du jour, après les moiteurs, quand le tapis mousseux libère la fraîcheur, alors que la pénombre masque les regards, une douce lueur irradie dans le soir, comme une multitude de tout petits cierges, une guirlande de flammèches en arpège, affaiblis par l'air lourd, leste, qui les écrase. Elles se vrillent, s'effilochent en éclaireurs, habillant le décor de très tendres couleurs, mêlant jaune au violet dans un ballet blafard. J'ai les sanglots qui débordent du cœur, crachent leur chagrin dans un flot de sang, arpègent en notes perlées, la douleur enfin s'épuise à la force du temps. J'ai les tripes au-dedans qui se nouent, le manque qui crie et le ventre vide, ça creuse le trop mal jusqu'au dégoût, vrille les entrailles, tourne le bide, ça cogne le crâne, brise le corps, ça brûle les yeux de larmes éteintes, ça sèche les mots ourlés de remords, ça blesse la chair de sa sourde empreinte. Les fenêtres ont des yeux vitreux et globuleux, elles cachent des voyeurs avides, suspicieux, à l'affût des faux pas perdus de ces gens-là, ceux qui ne savent pas que les vitres les voient. Les fenêtres s'ennuient et se prennent au jeu, elles posent sur les uns des regards bien envieux, aux autres reprochant de marcher bien trop droit. Elles rêvent de s'ouvrir et de passer le pas. Les fenêtres boudent, cancanent, jasent et blessent, laissant un goût amer quand les rideaux se baissent, dessinant une ombre sur l'écran voilé blanc, retenant son souffle pour figer le présent. Les fenêtres, l'armoire, ravalent leur tristesse devant le cortège de ces habits de messe qui suivent se taisant le sombre enterrement d'un qui a trop vécu et puis qui nous attend. Les fenêtres sourient, des fleurs
plein les balcons, offrant, grand à la vue, l'intime d'un cocon, l'esquisse d'un mystère à peine balbutié, que la lumière fend et vient tout déranger. Les fenêtres grondent, prennent des airs bougons, tempête, fustige, crient aux éclats jurons, mues par des courants d'air, elles finissent claquer, se brisent en morceaux, emportant leurs secrets. C'est une trace d'or dans les drapés du ciel, une étoile filante et fleurant les longs toits, à l'affût des pensées échappées de surcroît, espérant s'emparer de la plus essentielle. Elle assouvit sa faim en volant les savoirs qui remplissent l'écrin des têtes bien pensantes. Elle s'attaque la nuit aux rêveries errantes. Elle brille d'autant plus qu'elle traîne dans le noir. Naissante, petit grain, elle se veut jouvencelle, habillée tout de feu, elle se fait sensuelle. Dans son lit cotonneux, princière, elle flamboie. Audacieuse, la star se gorge de pouvoir, à chaque idée reçue, elle gonfle ses avoirs. Bien plantée tout là-haut, elle veille en savante. Que vois-je en toi, si ce n'est le prince charmant? Je sais voir plus loin que ton aspect répugnant. Je peux voir ta grandeur sous ta petite taille. Je sens toute ta douceur sous ta peau d'écaille. Que vois-je en toi, si ce n'est ta grande famille, tous ces petits têtards qui dans l'eau s'éparpillent? Au fond de tes yeux vitreux, je vois la fierté. Tu veilles sur la vase où croissent ta portée. Sur ta langue s'engluent les mouches pour ripaille. Sans tes pattes palmées et ton puissant poitrail, tu ne serais qu'un lézard solitaire et rampant. Quand ta gorge gonflée joue un concert de trilles, on croirait une star des batraciens des villes. Sous ton habit visqueux, moi, je te vois altier.